A o tapena atu lo tatou atunuu e faamanatuina le maliutiga o lo tatou Alii Faaola, Tuilaepa lenei ma le TV Samoa i San Diego. Ou te fiafia e faafeiloai, faatalofa i le mamalu o lo tatou atunuu. Malo le soifua folau foi i lenei aso, feagai ma feau ma galuega. Ia, i le paia o le aufaigaluega, so o se fatafaitaulaga o lo o faanonomanu ma faafaletuluia, ia aua manuia o Samoa. Paia i o tatou tama ma tina matutua o aosinasina o le atunuu, e oo lava i alo ma fanau. Faatalofa atu. O le tapenaga a lo tatou atunuu aemaise o le au kerisiano, ua toe o nai aso, ia, te manatu ua toe le Aso Tofi lenei i Niu Sila ma Ausetalia, aemaise o Samoa e feagai ma le Aso Faraile, le faamanatuina o le maliutiga o Iesu Keriso. O lea ua aso lulu Amerika nei. Ia, faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, i Lana meaalofa foaifua o le taulaga e tasi ae afe, na Ia faia mo i tatou. A o ai ea i tatou ua manatu mai ai o tatou Tapaau i le lagi? Tatou lava o tagata le aoga. Faafetai i le Atua, Lona alofa ma Lona agalelei faifaipea ia i tatou i aso uma ma aso uma. Aua o le soifua ia ma le ola, ia e taumate ae le ete. Peitai o le Atua agalelei, na te le tuulafoaiina ona tagata. Mea lea tatou te faafoi lava le viiga i le Atua. Aua o le Atua e tumu i le alofa, ma le alofa, ma le alofa mutimutivale. Lea foi ua mafua ai lenei laolao matagofie i lo outou silasila mai ma lau vaavaai atu, ia o lo o maua pea le soifua laulelei. Malo le lagi e mama, malo le tauatai. O lea ua ta tonu le 6 i Amerika nei. Manatu foi ua ae malo faiva o lenei aso e feagai ma le aufaigaluega. Ia, a o lo o faaauau pea ia ia isi atunuu e pei ona tou silafia, ona o le eseesega o tatou taimi. A o Amerika lava ia, lea ua faaifo le la i lona nofoaga masani. Ia, ua tapena foi faiga malologa o le afiafi, ae faaauau lava nisi, ona o galuega e feagai ma le po. Ae faafetai i le Atua ua mafai ona tatou feiloai, ia, i luga o peau galugalu le ea i lenei foi vaega o le aso. Manatu lea, e le mafai foi ona faagaloina, a o tatou i ai i le vaega lea, ia o le polokalame masani a le TV Samoa e faamuamua pea tatou asiasiga i maota gasegase. Tatou te o e faasoa ma talanoa, ave se tatou pese momoli alofaaga o le tatou TV Samoa aemaise o uo ma paaga ua fai lenei polokalame ia mo latou saafiafiaga. E momoli o tatou alofaaga ia i nai o tatou matua, ia o aemaise o alo ma fanau, e le o lava le malosi tino ma le mafaufau. Tatou tuu i le Atua, ia o ia lava o le Atua o le alofa. E gata i maota gasegase, ia o fale foi, o maota o lo o faataotolia ai. A o tatou i ai i le vaega lea e fia momoli atu ia alofaaga o le tatou TV Samoa e, ia tama matua foi o totonu o San Diego nei le tama ia Tuamasaga Leilua, ia ma le tausi ia ia Losivale. E le o atoatoa lava le malosi, ia tatalo i le Atua e faafoi le malosi tino ma le mafaufau, ae sili le agaga aua lana galuega ma le tautuaina o le Ekalesia. Pese nei, o le toe alofaaga mo outou uma lava, aemaise foi nai o tatou aiga o lo o maua le faanoanoa ona o le valaau a le Atua. Manatua, o ia lava le fetalai, amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina i latou. E i ai pea le agaga o le Atua i paia o aiga i itu tetele ma itu taulaga, feagai ma mafatiaga ona o le valaau a le Atua. Tatou o le au kerisiano, lava pea lo tatou faatuatua, o ia foi e malolo ai outou. Pese lea, mo le alofaaga o le tatou TV Samoa mo tatou uo ma paaga, ma outou uma lava o lo o faagasegasea. Usi lau faafofoga. Stay tuned. Shall return after this. E fia momoli atu alofaga o le tatou TV Samoa, le tatou paaga masani. Momoli atu le agaga o le faafetai foi ona o le tou mafuta mai i vaiaso taitasi, aemaise o le tuualalo e feagai ma le tatou polokalame. Ia, ia outou komeni, faafetai. Leai lava se komeni o sese po o leaga i le faalogo ma le faitau. Momoli atu le agaga faafetai. E faatalofa atu ia Johnny Brasco, ia, mai Niu Sila. O le faletua ia Eseta Tagomoa mai Niu Sila, soifua manuia sis. O le faletua ia Asenati Tuua, faatalofa atu. Aemaise foi le tuafafine po o le faletua ia Josephine Leota, malo le soifua manuia. O le faletua ia Miriama Misioka, faatalofa atu TV Samoa. Puela Minista, ia, mai Melepone, Australia, faatalofa atu le tatou polokalame. O le faletua ia Otila Lauano mai Niu Sila, malo le mafuta mai lau susuga, faafetai tele. O le uso ia Ben Oni Toomata, Wellington, New Zealand, faatalofa atu le tatou TV Samoa. O le Faafetai Amosa, susuga ia Faafetai Amosa mai Melepone, Australia, malo le mafuta mai, faafetai. Mua i Malae, Sia Folau, Tacoma, Washington, faatalofa atu, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai, Mua i Malae. O Faalua Pata, Faalua Au Pata, soifua manuia. Faafetai le mafuta mai, faletua ia Marieta, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame. O le faletua ia Fuala Aufata, soifua manuia, le mafai foi ona galo le tatou polokalame i vaiaso taitasi, faafetai le mafuta mai. Ia, o le Maize po o Mase Penika, faatalofa atu i le tatou TV Samoa. Ia, o Sina Sheria, Sina Sheria, faatalofa atu i le tatou polokalame. Leauga Sile, malo le soifua. Susana Lui, faatalofa atu i le faletua. O Hans Webster from Perth, Australia, faatalofa atu i le tatou polokalame, faafetai mafuta mai. O le faletua ia Noreen Pedro, soifua manuia. O le susuga ia Nino Lei, faafetai le mafuta mai. O le uso ia Toa Brown, the man, soifua manuia, all the way from Porirua, Wellington, New Zealand. Ricky Jones, soifua manuia. Sam Johnny, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame. O le faletua ia Siuga Atoe, ia Piuma o Spokane, Washington. Faatalofa atu le tatou polokalame. Malo le mafuta mai, faafetai tuualalo. Letisio o Laki Moafanua mai California. Ia soifua manuia Laki, faafetai le mafuta mai. Ia i totonu o si ou neighbor i California. Murphy Luatua, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame. O le Sefo Nikolao, le uso ia Sefo Nikolao, Papa Toetoe, Auckland, New Zealand, faatalofa atu i le tatou polokalame uso. Tom Tony, soifua manuia. Tito Loua, faatalofa atu. Faletua ia Tafa Muaulu, soifua manuia faletua, malo le mafuta mai. Uso ia Iakopo Alaese, Iakopo Alaese, faatalofa atu i le tatou TV Samoa. Faletua ia Teuila Mailata Ualailua, faafetai le mafuta mai tatou polokalame, aemaise foi le faletua ia Falefitu Vanderhole, soifua manuia. O le faletua ia Epifania Harryman, faafetai le mafuta mai, le misi lava i vaiaso taitasi. Ricky Jones, Ina Sekoa, faafetai le faletua. Faletua ia Ana Mauga, soifua manuia faletua, faafetai le tatou polokalame le mafuta mai pea. O le susuga ia Ioritana Saufoi, faatalofa atu i le tatou TV Samoa. Uso ia Isamaeli Salevi, soifua manuia uso, ia manuia foi feau ma galuega o lenei aso. Peniamina Fialelei, faatalofa atu i le tatou TV Samoa. O Tupou Lile, malo le soifua manuia. Ia ma le toatele a outou o lo o mafuta mai ia i vaiaso taitasi ua le maua atu suafa i luga o le tatou polokalame. Afai foi e le o sao le faaleoga o le suafa, ia e faamalie atu, faasao mai, ia ma le agaga maualalo. O le vaiaso nei na taliu mai i fanua le faigamalaga foi a le nai tama toeaiina o le matou Matagaluega i Amerika nei. O lea na ou muamua mai le vaiaso i tua atu, peitai o lea faatoa taliu mai i fanua le faigamalaga. Sa mafuta foi ona o le tele foi o nisi o fuafuaga faale-Ekalesia. O le vaiaso foi lenei na umusa ai le malumalu fou o le. o le afioaga o Fasitoo-uta. Ia, sa vaaia lava le matagofie foi i luga o api o foliga, vaeane le paia o le afioaga. Paia lava lea aua le afio o Aiga Sa Tuala ma oulua suafa. Ia, tainane le afio mai o Toleafoa ma Taauso, ia, le Falefitu ma le matua o Tauauvea. Ia, tainane le tama na moe manatunatu ma malu ia te oe, ia, le Faleaana. O vaaia le matagofie sa taitaiina e le Afioga i le Faatonu o le Matagaluega a Malua, lea foi faamoemoe. Ia, faafetai foi i le foi pea le viiga i le Atua ona o ia fuafuaga matagofie e pei ona tapena i ai le afioaga. Ia, ua outou molimauina i luga o api o foliga, o se malumalu matagofie foi le malumalu e tu lava i autafa o le auala. Ia, o se tautua ia e feagai ma le Atua. Tatou viia lava le Atua i mea uma. E pei lava o upu e masani ai ma upu o le Tusi, ia afai a maea se galuega, ia ona tatou faapea ane lea, ia o tatou o tagata le aoga. Ae peitai, matagofie le faamoemoe. O le fia faasoa a o tatou i ai i le vaega lea, le mea lea ua i ai Samoa na ua outou molimauina i luga o api o foliga, ua nofo fale ia Satuiamaa i le mamalu o le tatou atunuu, le mea lea ua oo i nei Samoa, aemaise lava ua uma le faamasinoga lea o le susuga i le Palemia ma ua outou silasila i le fiki mai o le itu lea. Pei ona i ai ia Limogi, ia le faipule o Faleata Nu.3, ia le tofa ia Lealailepule. Ua le iloga se mea e sau ai i luga, aemaise foi le au faasalalau o lagolagoina le HRPP. Pei foi lele e foliga mai le complain a Lealailepule lea sa feagai ma le faamasinoga. Ia aemaise le tamaitai faamasino ia Talasa. E faapea la saunoaga o le saga tautala le gutu ma mea faapena. Ua ou puleagaina le pe o le aapui ea lea i le faamasinoga lea mea. Lea sa tatou faalogologo mai luga o api o foliga, saunoaga a le alii o Lealailepule. Faaalia ai lona toatamai i luga o le tasi o polokalame faapea lana saunoaga, saga tautala le gutu o le tamaitai faamasino. Ona faatoa atu ia e le faamasino, i le faamasinoga. E le iloa po o le a mo loka ni tagata solo. E le iloa po o le a mo loka. A o le malie foi lea, i le ua le iloga se mea e oso i ai Lealailepule i le taimi lenei. Ua soo mai ana polokalame ma ana mea fai ma. But o le uiga o lau tala, o le tele o ana saunoaga ma ana tala, e iloa atu ai le guilty. Pei ua i isi taimi ua le make sense mai ana tala. Ua amata ona toe maua mai i ana faamatalaga. E oo ia Tuilaepa, e lagolagoina o le mea lea. Tuilaepa ma lana faamasinoga lea na le show up mai e mai. Vaeane lava, mai sa mai le toeaina, gasegase le toeaina. Ke fai atu la e gasegase, a o le alo o le fofoga o le toeaina i luga o api o foliga ma polokalame, ua le gasegase lava. Ua le gasegase lava. O le mea lea o le mea lea i Tuilaepa a le fia alu i le faamasinoga, e le fia alu i totonu o le faamasinoga, e le alu. E manatu Tuilaepa e pule ia i le Tulafono. Se vaai, fai mai e mai a o le ever since then taimi lea faapea e tuu e alu i le faamasinoga, ae fai mai e mai, a o le sau o le matua toeaina i luga, tulou lava. E le malolo le taufaaleaga. Faafefea la ona fai mai e mai? Afai e mai ma gasegase le tino, a o le fofoga le matua le gasegase ai. Fai atu ai foi. Fai atu ai foi. O le mea lea ua i ai le toalua lea, toatolu lea. Ua fiki solo faia lavea o tai papau. Ah. O le alu le fa ua tua le matatao keke ua faapea. Ua fesasa i lo faalou le magā. Ua le iloga se mea e oso i ai. Lele faamagu le ofaga pei o upu a le atunuu. Ua le iloga se mea pe ua ua sameme vae. A o le a le saunoaga a le tamaitai faamasino? Laauli, laga uma maa. Laga uma maa. Ia o lena. Tapena la i ai tatou atunuu. Aemaise lau tau faaleaga lea. Se mea sau tala i le uso lea ia Pulotu. Oka se tau faaosooso Pulotu. I le la polokalame ma le afioga ia Tuia, vae ane le suafa. Ua taumafai lava ia Pulotu e avatu se tala atu ia mea la e leai ma se mea. Ae a? Faasao atu ia ma nofo. Ua ima i ina le fee. Mo mea o le tau faaleaga ma le tau faaosooso. Lea foi na ia interview ina le isi faipule mai tua o galo i te o le itumalo. Ma faaosooso ai ma fesili i le 150. Fai mai ua tele tagata ua vili atu ia ia le malilie i le 100. Sole se vai se tagata ua fai tala faatupu. O lea faatoa foi mai Samoa. Alu la le fiafia o le atunuu i le 150. So, e leai lava se isi e faapea mai, a mea e lei, le maua se 150. O la e faasolo lava. O le gutu o le tama lea o Pulotu. Sole. Ma ko le foi o ia na muamua oso mai ua maliu ia kea, peato. Ese le tau faaosooso ma le tau faaleaga. O lea foi na fai mai lana tala i luga, tau suesue le mea lea ua momogo e le Palemia le $100 i le taga o le ofu o Sam. A o ana tala na faapea mai, ia na vaai atu ua momogo le $100 i le ofu. I don't know, whatever he put in it. O le tala e le mautinoa. Le a le mea e fai le tala pe a le mautinoa? Fai mai foi o oe o le loia, e le tatau ona faapena ni au saunoaga. Afai e te le mautinoa, o le loia atamai lava ia e malolo lelei e le fai se tala. He will never say anything about the situation. Pe afai o se loia atamai. Ia le, o tele o mea ia tau faaosooso mai, ia, e fai mai o, e le faapena uiga o se loia. Leitioa a la pua oe le lua na e te aoga. Na o le tala a le isi loomatua, Misa ma le toeaina. Talanoa ma le toeaina. Se o le vale saopau le mea. Ae fai mai le toeaina, o le vale, o le vale tunupau le mea. E aso mai loa ma le faafafine na tua mai, e, o le vale faipau. Ua i ngā tala ia fai tagata faapea. Sau oe ma le tagata ni o mai fea. Mai fea, faamolemole. Toe ike fai e ma kau toeaiina o Ekalesia. Ia o ai oe? Ai, e fai mai foi o oe o le failauga, a o le alu au tala ia ia nei ma tau faaleaga. Faafelaga e folafola le upu a le Alii e tau faaleaga. Po o le mea o i ai ni o tofi po ua aveese. Ma sa oe koe tautala i faifeau o le Ekalesia EFKS. O ai oe? Afai o oe se aoao, o oe o se failauga. O au saunoaga ma au faamatalaga, uso, fua i luma, fua i tua. Tigaga mai le faaiuga a le Faamasino, o lea ua faiaina le tagi a Limogi ma Tuilaepa. Ae tou te lagalaga, tou te lagalaga lava ma fai tala faalotoleaga. A pe a se i malolo ia? Malolo ia, alu fai tausi Tusi Paia. O outou, e ofo, e ofo le. Fai ia le tofa ma le faautautaga ia outou. Sa agi koe fai sau tala i ni toeaiina o Ekalesia. Oi oi. Ai oi. Fiafia tālai oe le failauga. Faiga foi faifeau lou atalii. A o le alu o lau taufaaleaga lea e i ai matautia. Leaga mo le oso i luga o le fua e le aoaina. Leaga mo le oso i luga o le fua e le tatau ona oso. Oso atu lea e le fetaui. E le fetaui ma le mea na e te silafia ma le mea na e te iloa. Aua na fai e te iloa pe te silafia, e le faapea ni au tala. Foi foi o oe e te lava le faatuatua o le Tusi Paia, e le faapea ni au tala e fai. Te le oso foi i lote fua mea o polokiki ma mea faapea, le media ma le social media. That's not your thing. Feauga e malolo lelei. Pe a faapea o oe o se tagata e fai, fai talaia le finagalo o le Alii. Tumu outou tau faaleaga so. Ia la ua aumai le finagalo o le Faamasinoga. O lea o le a sapina uma tagata ia. O lea o le a suesue ma sapina uma tagata nei. Sauni ifo la i ai. Ua tau faaleaga, ua loto leaga, auleaga, faaleaga. Wow. Se o ia fai ni mea aoga. E i ai foki tau faaleaga le Malo o le kula. Either you support the new government or e alu e fai se mea aoga. Let's take a short break. We'll be back after. Is cooking. O lea ua mafuta mai foi le tatou Malo masani, le tau faailoa foi le tamaitai ia Lagi Keresoma ua masani ai le tatou atunuu, ia i luga o le tatou polokalame aua lava le faafofoga a si o tatou atunuu, mea o tupu i Samoa. Soifua manuia lau Afioga i le Tausala, Lagi, malo le soifua i lenei aso. Ia, soifua Tuilaepa. Manaia le matou environment mo le matou siosiomaga i lenei aso. Ai ona o le aso puupuu lenei mo matou nei i Samoa. Ia ua tauli foi tapena mo le aua foi le faamanatuina o le maliu o le faaola. Ia o le tele o galuega ua faapena ona malama. Malo faafetai. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o lo o mafai ona maua mai le tatou le ta polokalame i lenei aoauli. Ia, faafetai Lagi. Ia, ou te iloa ua amata ona tapena outou i ina i le, ia, i le aso maliu, faailogaina o le aso maliu. A ta amata mai faamasinoga Lagi i lenei aso faamolemole aua le faafofoga a le atunuu. Lelei, ia o le vaiaso talu ai na ta talanoa ai i le faamasinoga lea Falealili 1. Maea ia le ia le ia le faaiuga faamasinoga ma ua soloia ai le nofoa o le sui faipule o le itumalo, ia o lea foi na avea ma Sui Palemia. Peitai, ia o lea ua toe to'a e taunuu i luma o le faamasinoga ia le isi foi talosaga a le Afioga a Toelupe. Manatua foi, o faaiuga o faamasinoga o faiga palota e le mafai ona apili. A o le talosaga la lea ua tuuina atu i luma o le, o le, o le faamasinoga, ua ala atu la lea i le tu foi lele o le constitutional right a Toelupe po o lona aiatatau. Tulaga, e lua la talosaga ia ua tuu atu i luma, ina ia talosaga muamua ina ia taofia ia le execute ina o le faaiuga i le faamasinoga, stay le, ia le decision, ae se i faagasolo ia le faailoiloina o le talosaga lea ua i luma o le faamasinoga. Ma le talosaga lona lua, e toe silasila le faamasinoga i le, e toe review ia le faaiuga i lalo la lea o le constitutional right ia a le tagata. Ia o le vaega la lena lea o lo o taoto ai nei i luma o le faamasinoga ia le mataupu lea i le le Afioga ia Toelupe. O lea foi la na i luma o le faamasinoga i le aso Lua o le vaiaso nei, manatua le ta talanoaga i le vaiaso ua tuanai lea na fai atu ai, o lea ua ave le directive a le faamasinoga i le Ofisa o le Loia Sili ina ia silasila i le tulaga foi lele o le $100,000 lea na ave e faasolitulafono e toe lupe ia Tuiloma Lancelot Lameko ina ia ave i tua le tagi. Ia o lea la na toe valaau le mataupu lena i le aso Gafua, i le aso Lua o le vaiaso nei ma o i ina na fesiligia ai e le Faamasinoga le auga tonu po o le motive na fai ai e le Loia Sili lana pepa o faamatalaga po o le press release lea na sau i tua, po o le faamaninoina lea o tiute po o galuega fai faatino a le Ofisa o le Loia Sili, o le Faamasinoga, ia ma o i le Ofisa o Leoleo. Manatua foi o le Ofisa o Leoleo e faia suesuega, maea suesuega ona aumai loa lea o le mataupu i le Ofisa o le Loia Sili, o latou la na e aveina le mataupu e suesue i luma o le Faamasinoga, ia a o le Faamasinoga e faia le faaiuga. Peitai i le silasila a le Faamasinoga i le pepa faamatalaga lea na tuuina mai e le Loia Sili, ua fesiligia ai e le Loia Sili le faamaoni po o le integrity o le Faamasinoga ona o le tulaga lea faapea ua aapa le Faamasinoga faatino le galuega a le Matagaluega o Leoleo. Matagaluega o Leoleo e avea mataupu i le Ofisa o le Loia Sili. Peitai o lea ua aumai tuusao e le Ofisa o le Faamasinoga le mataupu i le Ofisa o le Loia Sili. Lua mataupu o lo o aofia i le tulaga lenei, muamua o le $100,000 ma le lona lua, ia o le lē usitaia e molimau e 53, ia o le poloaiga i le Faamasinoga foi lea Falealili 1 e tatau ona o atu e molimau. Lea la ua taoto i luma o le Faamasinoga le mataupu lena mo le latou e 53, o le a tagofia e le Faamasinoga seivagana ai le $100,000. O lea ua toe foi i le Ofisa o le Loia Sili e silasila i ai po o le a se faiga o se auala e faatino ai le faia o ni moliaga faasaga i le mataupu. O le tulaga la lena o lo o taoto ai le mataupu lea a Falealili 1, a o le faaiuga lava ia, ia ua maea ua soloia le nofoa. O lea foi ua na fai le matou feiloaiga ma le Afioga Toelupe, ua ia talia foi le tulaga o le faasee-tuagalu mai lona tofiga o le faipule faatasi ai ma lona tofiga faa-Minisita. Ia, ae se i ta silasila po o le a le tulaga e oo i ai le talosaga ua i luma o le Faamasinoga. Malo faafetai. Lagi, ia, o le a le mea lea ua, lea ua faalogo i se ulugalii, Faamasinoga o le ulugalii feagai ma mea ia o drugs. Ioe, o le tulaga faanoanoa na vaaia le Faamasinoga i lena aso, ia le gata o le ulugalii. Ia, o laua uma sa faigaluega pe tautua i le Malo, tulaga faapena. O moliaga na moli ai laua, ia o le umiaina lea o fualaau ia ma laau faasaina faatasi ai ma le umiaina lea o ni faga se i tulou e le laiseneina. O laua foi la lea na maua faatasi mai i se osofaiga a leoleo na faatino i le lua vaiaso ua tuanai. Na matauina le tulaga foi lea i le silasila a le Faamasinoga, ia o le tama ma le tinā ua aafia, ia a po o fea o i ai le fanau, a pei o le silasila lea na mamafa i le Faamasinoga o le fanau. Ia, o le na talia e le Faamasinoga ia le talosaga a le loia ina ia ua na taofia uma i latou. Peitai la lea na talosaga e tatala i tua, ua talia la le talosaga a le tamaitai e alu ai i tua, ma ua i ai la i tulaga foi lea mo aiaiga e tatala i tua, e tatau ona saini i le Ofisa o Leoleo i Faleata i le aso Lulu uma lava seia oo i le aso e toe tulai ai, ia ma tuuina atu ona tusi folau i le Ofisa o le Faamasinoga. Ae e le o mafai ona tatala i tua lona toalua, ua toe foi i Tanugamalala e faatali ai le taimi o le e toe iloilo ai i le mataupu. O le isi tulaga sa silasila i ai le Faamasinoga, ua tuu le avanoa i leoleo e faamaea mai ai ma faauma mai ai a latou moliaga faasaga i le ulugalii lenei. O le e matautia le tulaga lea ua oo i ai alii Tuilaepa. E le gata foi lea i le o lea ua maua lava o le toatele o latou o tagata foi e sa galulue o lo o galulue i le Malo. Ia o le tulaga lea ua tele le afaina o tele le afaina o tele le afaina foi lele tele le afaina o aiga. Ia vaai o lea ua aumai uma le tama ma le tina e pei ona fesiligia e le Faamasinoga, o ai o i ai le fanau a. O le taimi lenei Tuilaepa, tusa talatalanoa mulimuli ua ova ma le 200 i latou na molia mai na taofia mai i osofaiga. Lea ua amata ona faagasolo latou mataupu i luma i i le faamasinoga. Ma ona e le mafai la ona iu mai le taimi e tasi, o lea la ua amata ona auauai mai ma ua mautinoa ai foi latou. E le gata i lea, ia o se tasi sa avea ma tiakono maualuga o le Ekalesia Katoliko, ia o lea foi ua tatala i tua moliaga o le umiaina foi o falaau faasaina, ia ua faapena foi ona aveese ai ona tofiga mai le Ekalesia, ia a lea ua tatala i tua e faatali ai le aso e toe tulai ai i luma o le faamasinoga. Malo faafetai, manino lea vainiu. Ua ou faalogo o lea e laka mai le aau lea sa le lologa le mea na ato e le faamasinoga le talosaga a le HRPP. Se fai se saunoaga i le. O le talosaga a le HRPP na i luma o le faamasinoga ina ia taofi le toe faaauauina o le poloketi foi lea miliona lea o lo o fiafia ai le tele o itumalo. Ia, ae toe alu atu ai la ma le talosaga i tua e tatau ona i ai se poloaiga a le faamasinoga. Muamua, taofi le faaaogaina o i le filifiliina o Taitaifono ma le lona lua, ia taofi le faaauauina o le o le foi nei o le poloketi. Ia peitai na silasila ia le faamasinoga i itu nei. Itu muamua, ia e le feaiaai ia galuega a le faamasinoga ia ma le Malo. Mataulia foi nei e tolu lava vaega o faigamalo. Ia, o le tutoatasi ma i latou, o le faamasinoga tutoatasi, Palemene tutoatasi, ia ma le Malo, o faaiuga. Ia o faaiuga e pule ai le Malo. E ui lava o lea na saunoa le faamasinoga, o le tele o mataupu e i ai le pao o le faamasinoga e fai ai faaiuga, ae i ai lava mataupu e le ao i ai le malosiaga o le faamasinoga. E pei la o mataupu la lenei, lea la ua na saunoa foi lana Afioga i le Faamasino Sili, o le mataupu, afai ae tupu mea lea ae faataunuu le mea lea ua manao ai le HRPP, o le a muta ai i ina le fesoasoani o seleni le e a foi nei, fesoasoani a aiga aemaise matua i le faatupeina o aoga a tamaiti. O le a poloka uma la le tulaga lena aemaise o lea ua see le faagasoloina o le poloketi. O lea foi e manino i le silasila a le faamasinoga e i ai le manual foi lele po o se guide e mulimulitaia e le Malo e faatino ai a latou galuega ia o le poloketi. Ia o mau la na ai ona le taliaina le faamasinoga ia talosaga a le HRPP ma ua ato ai fafo le latou talosaga ae poloaiina i latou uma e tu uma e lua o le faamasinoga lenei e tapena mai mo le faamasinoga tele. Wow. Lagi, e i ai se isi vaega e te fia saunoa i ai? Ou te iloa pau na o mataupu tetele o lo o tupu i le vaitaimi lenei mo matou. Le tulaga foi lele le mea masani lava ia. Ia, ou te iloa o le tele leaga o lea foi o faagasolo nisi o faamasinoga i le vaiaso fou leaga foi ua puupuu le matou aso, le aso a o ananei lea na tuu i ai ia faaiuga o nisi o mataupu tetele. Ae ou te iloa Tui o le vaiaso fou, o le a tele ni mataupu o le a faapena ona talatalanoaina. Malo faafetai, faafetai Lagi. Ia, ia manuia lava toega o lenei vaiaso aemaise o le olioli atu o le atunuu e faailogaina le maliutiga o lo tatou Alii Faaola. Ia, tatou feiloai foi i le vaiaso fou. Lagi, faafetai le mafuta mai. Soifua ia. Ia, Soifua. Ua taumafai ia Tuilaepa e faafofoga i le faasoa mai, e taofi le poloketi a le atunuu. O le a sou finagalo i lea mea? Ia, lea laka mai sa le lologa le mea na ato i ai e le o le faamasino le talosaga. Na o mea le fetaui lava mea ia e fai mai e laualii ia. Ua le iloga se mea e oso e faaleaga. Ua le iloga se mea e oso solo ai, pei ona ou fai atu ua fiki fāia lavea. Ua mo le ia atu i le maka o le tai papau. Le iloga se mea e oso i ai. Ua le iloga se mea e tā i ai. Lea foi ua o e ave le su e feagai ma le Palemia i le ia Faasaleleaga numera 2. E tatau ona, lea foi la ua, o le mea lena e faanoanoa ai. Ua liliu i ai le tofa ma le faautautaga a Faasaleleaga numera 2 i le mea la e manao ai Tuilaepa. tupe la o ai totogi ai ngā mea? A la o e totogi ai le fale faamasino ma loia. Tupe ai? Ia ia tupe o pule ai. A o le faanoanoa foi lele. Aga omai i le Palemia. Omai fai se tala ma le Palemia pe o tuuga tala i le mea na sa tatau ona fai. Ua faatau lava e Tuilaepa le tofa ma le faautautaga. Vaeane le paia o le itumalo. Vaeane le paia o le itumalo. Faafefea fanau? Faafefea tinā? O le a faia le mea e loto ai outou matai o le nuu, tulou. Tulou. Tulou le afioaga ma le itumalo. Ae safa ai nai fanau. Au fai atu a Tuilaepa e oso ma oso. O lau tala lea e fai atu, ia, fai loa pe maua se, pe iu se lelei le tou faamasinoga pe afai. A o lea e i ai le taimi e tatala ai le tofa ma le faautautaga e fetuutuunai le tofa. Kamalii ma Faleupolu, tapaau o le afioaga. Tau lava ona fetuutuunai le tofa. Le itumalo le mea tele. Leaga lea o le a fai e le toatasi, ae safa i le itumalo. Ia, na o se foe e faaee i le tau. Nai motugaafa e tuu pea i ina. O lea o le a misia lea mea tele. Aua e faifai lava tou faiaina mai i i, ia talofa. Ailoga toe maua tou miliona. O le a fai ma poga, o le a fai ma lape, o le a fai ma i le va feagai ai ma le Malo. Talu ai lava nei tagata tau faaosooso. Mo le fili, o le matua devil, is an evil, o le devil ka Malo. O le faaaloalo maualuga, matua le le nofonofo le tamaloa. E suesue mea leaga, e suesue mea valea e fai. E ofo au so. Man, e ofo au. Alu atu ai ma lenei upu poo. Tauvalea ai Faleata. Ae le o se Faleata. Man. Lako e Fonotoe ia. Ua sakia ai le finagalo o le faigamalo ina ia lava se toa, maua se nofo fealofani. Tagata ia o lea e sakia i nei mea e fai a le faigamalo. Na ou tuualalo atu, pe ana ou fai atu taimi o sola, o le tagi a le tama valevale, ia maua se toa o le atunuu. A o outou foi o tama o le atunuu, lea a faapea ifo e, ua ka matua. Ave se fautuaga lelei, lagolago lelei. Ia lea ua amata, ua amata ona malepe ma omai taitasi. Vaega a le HRPP, e omai i le FAST. Aisea? E le o taia e le mafaufau ma le faalogo lena mea, ia te outou Tuilaepa ma. E le o taia e le faalogo ia mea e le taia ai sou mafaufau, e le liua ai sou loto. Le ala maualalo. O lea o le a o ese uma le vaega. Faamaualuga tele sole. Faamaualuga. O le matua faamaualuluga lava. Stay tuned. We'll be back after this. Samoa nu'u atunuu pele, o la'u talosaga faamolemole. tiapolo. Aua tau te aisi i le maso ae tuu le upega i le loloto. Ma fai ni mea sa'o, fai mai ni mea sili. Faafoi mamao ata kopina i Fiti. Aua le faia i Samoa vaai se isi tai o sana fiki. Samoana, lau Samoa. Lota sa o lotoga o lou manuia o lau filifiliga. O mai a lou fatu, puipuia lau Samoa. Palota le faatuatua, le Atua Samoa ua tasi mo Samoa. Lota faavae o lou saolotoga aua nei faoa. Pule aua tali taimi o le Atua e faapupula ia Samoa. O mea ua tutupu ma mea o le a tutupu e matautia. Faalavelave uma na tutupu mai ma soifua ia ua maimau ai. Ae tali a le Tulafono e molia e ua molimau ai. Taaalo mai tou mafaufau ua pei o le ao ia Samoa i lana matau. Ma le Atua i le lagi o lo o silasila i mea uma tou te fafau. Avatu o mea moni tou tatanu i lalo. Aua ne mea pepelo e fai ma mea sa'o. Mumusu i le mama i le maua ua faamale pe ai le malo. Samoana, lau Samoa. Lota saolotoga o lou manuia o lau filifiliga. O mai a lou fatu, puipuia lau Samoa. Palota le faatuatua, le Atua Samoa ua tasi mo Samoa. Lota faavae o lou saolotoga aua nei faoa. I tau logologo e moni a le upu, le Samoa moni e alofa i lona atunuu. E uumau i lou faavae ma lou saolotoga aua nei mamolo. Pati uma o lo o finau mai, na pau o lau tali leai faafetai. E ave lau faamuamua i sui o le FAST ou te manuia. i ai. Uta manuia na sangatia e tele o tausaga tatele i lasia. Au lea ua toe mimilo matatanu i puleaga a au Filisitia. Le loto wa maa ma le ola fiasili. Lea ua oo lava i le suafa o le alii. Faalogo mai e lea oa i le Atua ni polokiki tautalaiti. Samoana, tau Samoa. Lota sa o lotoga o lou manuia o lau filifiliga. O mai a lou fatu, puipuia lau Samoa. Palota le faatuatua, le Atua Samoa ua tasi mo Samoa. Lota faavae o lou saolotoga aua nei faoa. O San Diego lava ia o lo o solo lelei mea uma. O le tau foi ua faasosola ana vevela. Ua ou te iloa lea ua tau malulu ia Niu Sila ma Ausetalia. A o Amerika lava ia lea ua faasosola ana vevela. E fai lava si tau malulu laitiiti lava o le afiafi, ia peitai e comfortable foi lele e le vevela tele, e le malulu tele. O ia ua outou faafofoga ma faalogologo i le mea ua oo i ai ia le malilie foi o nisi o tagatanuu o Amerika i le Peresetene, ona o le tulaga lea ua aliali mai. O i le faipule toatasi e le Peresetene o le taua lea o lo o on i le taimi lenei. O le mea foi lea ona e le i logoina le faigamalo a Temokalasi, ia o le mea lena lea ua tele ai le faitio. Lea la ua tele, aua o le taua na tuu lava pei na o le vaiaso. A lea ua atoa le masina ma ua tele foi le au maliliu. Ia aemaise lava nai tagatanuu. Ua faitauina ai la le le fiafia o le atunuu ia Trump. Ia ua iloa foi Trump o le tagata e malolo. E le talia e Trump se fautuaga a se isi. Ia, pei o le mea lena, pei o le tatou tama. E le talia se fautuaga. E so hard head, e le talia se fautuaga. Ia pei o le mea la lena, a lea la ua tau popole nei, ona o lea ua umiumi le taua. Ua tele foi nisi ua maliliu. Ae i ai le popolega foi lea, ia, ne i i ai nisi mea e tulai mai i Amerika, talu ai le faigamalo o lo o i ai nei. O nai aso fanau, afai o faamanatu lau aso fanau, ia, tatalo i le Atua e foai nisi tausaga se tele o lou soifua. E, o le a lava le tausaga o lo o faamanatu, ia, po o le tasi, po o le lua, po o le tolu, tau o le fia selau, manuia tele le tou aso fanau. A o le atu i ai, I want to wish my granddaughter a happy birthday. A Mariah, ia, e, she'll turn 2 tomorrow. E 2 ai ona tausaga. Happy birthday, baby. Ia, o le tatalo ai e le Atua, ia foai ni tausaga se tele mo nai fanau. Ia, aemaise o e uma ua faamanatu, faafetai i le Atua i le oloa taua na foai, tatou te tausi pea ma le faamaoni. Ia, o fai se aoga, faaaoga la le finagalo o le Atua e fai latou ma ana meafaigaluega. Ia, a o le aoga lena pito sili ona taua i le tamaitiiti, ia, ia aoga mo le Atua. O i tatou e a sese lava tatou matua, ia, faasaesae foi tamaitiiti, tatou te lagolago ma aoaoina i tatou, o tatou matua, ia e faasolo i lalo o tatou fanau. Ae faafetai i le Atua ua aulia mai lenei tausaga ia te outou, faaopoopo le soifua ma le ola, aemaise foi si ou granddaughter, ia, e atoa taeao lona 2 tausaga. Happy birthday, baby. Mariah. Ia, o le... O lau tautua mo lenei aso. O sau le fiafia o nei mea tupu mai, le le lava o le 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 faaaoga o le mafaufau. E leai ma se isi e se ua lava ia lea. Tautua si ou atunuu, tautua le faigamalo, lagolago le faigamalo. A o lenei aso le tiga nai loa ua faiaina ua aumai le iuga a le faamasinoga. A o lenei e lagalaga mai taufaaleaga. My gosh, man. O a fea uma ia mea? O a fea e oo i ai se atamai? O a fea e oo i ai se tofa ma se faautautaga? Ua solo lava le faluke i le mea lea ua i ai nei. Tele o taufaaleaga lea e sau i luga. E musu e toilalo, musu e tauvalea, which it's already tauvalea. E musu e faiaina. Ia, o le mea la lea, omai tamaiti fou faatonu tagata tuai i totonu o le Palemene. O le mea leaga e aumai e le alii auala e taia ai le tagata. Leaga e le gata i le faigamalo, faapena foi ekalesia, o isi o aiga, e i ai tagata faapena. Faaualuga, faamaualuga. Ua foi faamaualuga ana pau mai lalo leaga faia. Faia. Le felele o le lou o Samoa, fea kua ua leaga ae faia. Ua le ifo lagolago faigamalo. Lau susuga i le Palemia, manuia ou faiva. Le tulai mai aua le tatou atunuu. Tele o nei mea aoga ua maua e le atunuu. Pepese le atunuu, tele o nei faamanuiaga, a le pepese lau alii e tau faaleaga. Ia, o mea na e maua na o le alu atu lava paulua mai le pese. A le afa le kikala, ia o le mea na e maua. Tautuaga mo e Samoa. Tatou feiloai i le vaiaso fou, i le alofa o le Atua. Ae manuia le afiafi. Faasoifua ia lou atunuu. Pele ia manuia lava. Manuia. Ia le alo atu o le faamanatu o le aso maliu. Le aso na maliu ai lo tatou Alii Faaola ona o oe ma au, o tatou agasala. Happy Easter. Ia tatou feiloai le vaiaso fou i le alofa o le Atua. Faasoifua ia Samoa lou atunuu pele. Soifua.